Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê ênuê êpul mnuih ƀuôn sang Đêga khăp h'iêng dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Anei sa blŭ Rađê jing asăp čiăng yăl dliê. Mâo lu mta klei truh kơ djuê ana Đêga drei ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Klei dliê anei jing sa klei yuôm kơ mnuih ƀuôn sang Đêga khăp h'iêng. Snăn êlâo hĭn kâo ăt bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê ênuê êpul mnuih ƀuôn sang Đêga drei kăp hmư̆ klei kâo yăl dliê anei. Klei yăl dliê anei hlăm klei đăo, hlăm klei đăo ti kwar Phú Yên dih, mnuih Đêga drei dôk hdĭp knŏng klei kơ knŭk kna Yuăn. Ñu kăm ghă mnuih ƀuôn sang Đêga drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Diñu lač mnuih ƀuôn sang Đêga drei đăo kơ Fulro Đêga. Anei kâo mdah video anei kâo čiăng kơ jih jang phung ayŏng amai adei găp djuê mnuih ƀuôn sang Đêga drei dlăng ƀăng video anei, jing ƀăng video anei phung dŏ police Yuăn klin diñu ñŭ hlăm pưk hlăm sang, dôk kăm ghă kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei đăo kơ Aê Diê, kkuh mpŭ kơ Aê Diê, diñu lač kơ drei jing phung bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna, phung bi rai hŏng knŭk kna diñu, diñu lač dŏ anei jing drei ăt mâo klei čiăng tlao mơh mnuih ƀuôn sang Đêga ah. Drei jing mnuih kpă ênuah hdĭp ti krah ala dap kngư Đêga drei ti Việt Nam êbâo êbâo thŭn leh. Ƀiădah drei mâo klei rŭng răng mơ̆ng thŭn 1975 hŏng truh ară anei hĭn giăm 50 thŭn leh. Mnuih ƀuôn sang Đêga drei bŏ hŏng klei rŭng răng, bŏ hŏng klei ênguôt hnĭng, bŏ hŏng klei čŏk hia ur krao kyua klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội ktư̆ juă ngă jhat amâo mâo mdei ôh. Ƀơ nik nak ñu, ñu bi rai klei đăo mnuih ƀuôn sang Đêga drei leh anăn mă lăn ala, êa djuh pưk hma ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo mdei ôh. Snei yơh hdră êlan ñu ngă ară anei hĭn. Diñu mâo lu hdră êlan mnêč diñu tui duah êlan bi rai ƀuôn sang Đêga drei. Snăn ti gŭ anei kâo mdah video anei čiăng kơ jih jang găp djuê ênuê êpul mnuih ƀuôn sang drei dlăng leh anăn hmư̆. Tian găt ta tian ƀuh yơh, công an tăm anăn ƀuh yơh. Pơrŭt tian, brei ƀuôn sang Đêga drei dlăng leh anăn ƀuh. Ih ƀuh yơh video anei, ñu dôk gak mtam yơh anăn. Dôk blŭ hŏng pô sang, klei kơ kkuh mpŭ bi kƀĭn ih ƀuh yơh. Diñu sơăi ƀă tač anăn. Snei yơh phung Yuăn klin ngă kơ djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư dih. Amâo mâo klei êngiê sĭt kơ klei đăo ôh, anei ti Phú Yên anei. Kwar Phú Yên mnuih Đêga drei kơ anăn. Ƀuh yơh. Klei đuôn leh dih ƀuh yơh. Chị nghe được cái rồi thôi. Chị ở đây chị còn có chính quyền nha, còn có nhiều công việc ở đây đấy. Nha. Sau này có việc gì đừng vô đây công xã. Nha. Ih ƀuh yơh. Lên đó làm việc. Nha. Con gái chị sắp đẻ con ấy. Con gái chị sắp đẻ con ấy. Đừng lên làm giấy khai sinh. Tôi nói cái gì? Tôi nói cái gì? Tôi làm gì con gì chứ? Còn sau này nó đẻ con ấy, đừng lên làm giấy khai sinh, đừng nhập khẩu. Nha. Xã hội này có pháp luật, có quy định. Nha. Còn chị nên nhớ này. Ih ƀuh yơh. Con gái chị sắp đẻ con ấy. Tơdah đăo kơ Aê Diê wĕ ñu lač wĕ. Nha. diih amâo dưi ngă giấy khai sinh, amâo dưi ngă hộ khẩu, ih ƀuh yơh. Snăn video anei ñu dlông mnuih ƀuôn sang Đêga, ƀiădah kâo mdah đuč đuč. Video anei jing wĕ ti kwar Phú Yên dih, mnuih Đêga drei dôk hdĭp kơ anăn, tinăn wĕ, msĕ si mâo êpul sang Aê Diê Yang Krist ala Dap Kngư. Pô mtô kơ anăn ñu mă leh, ñu pia wĕ anei blang leh Ma Tương, 4 thŭn krah ñu mă krư̆ gơ̆. Êlâo dih ñu mă krư̆ mơh gơ̆ 4 thŭn ti trại giam Nam Hà. Snăn. Ñu wĕ anei blang wĕ tlâo blư̆ ñu sang war leh. Drei ƀuh klă yơh. Drei hdĭp hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội anei 49 thŭn. Amâo mâo klei jăk ôh. Amâo mâo klei mơak ôh. Huă kăn đao. Pĭt kăn mâo klei êđăp ênang mơh. Bŏ hŏng klei huĭ hyưt kdjăt kbla. Kyuadah mâo lu mta hdră êlan mnêč diñu tui bi rai mnuih ƀuôn sang Đêga drei, kyua drei đăo kơ Aê Diê. Msĕ si mrâo anei hĭn, ñu lač tơdah anak čô ih kkiêng, ñu lač amâo dưi ngă giấy khai sinh, kăn dưi nhập hộ khẩu lei, kyua klei đăo. Ih ƀuh yơh. Knŭk kna Yuăn, phung mă bruă hlăm pôlis Yuăn tơl diñu pô blŭ msĕ snăn. Kyua drei đăo kơ Aê Diê, tơdah anak čô drei adei amâo dưi ngă giấy khai sinh, amâo dưi nhập hộ khẩu ôh ñu lač. Jing ñu suôt hĕ drei, amâo lŏ čiăng ôh drei giấy khai sinh drei ñu mâo msĕ si drei lač wĕ quốc tịch Việt Nam. Hộ khẩu drei, hộ khẩu quốc tịch Việt Nam, ñu amâo lŏ čiăng ôh, ñu čiăng kơ drei msĕ si hộ khẩu quốc tịch Đêga. Ƀuh yơh. Nah, snăn ñu čiăng, ñu pô čiăng, djŏ drei ôh čiăng. Ñu pô tăch drei hŏng diñu. Mơ̆ng ala čar Việt Nam, hŏng ti ala Dap Kngư drei, diñu tăch riêng drei. Cộng sản, drei amâo ôh mnuih ƀuôn sang Đêga, drei amâo mâo kah nam pha djuê ôh, hdĭp siam, hdĭp kpă, dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă êlâo truh kơ anei hĭn. Đêga drei hdĭp siam snăk. Diñu hriê yơh bi rai ƀuôn sang drei, bi rai djuê ana drei. Amâo djŏ ƀiă ôh ñu mă krư̆ drei kyua klei đăo lu yơh. Dơ̆ng mơ̆ng năm 75 truh anei hĭn. Djiê nanao yơh. Krư̆ nanao yơh. Ƀiădah ƀuôn sang Đêga drei. Krŭ dơ̆ng ur krao kăn mdei lei mơh. Msĕ thŭn 2001, 2004, 2008, hŏng truh ară anei hĭn amâo mâo mdei. Amâo mâo mdei kyua klei đăo, kyua lăn ala, kyua ƀuôn sang. Msĕ si djuê ana drei leh êgao, hruê 20 mlan 5, mnuih Đêga drei hdĭp ti Lâm Đồng, nao ur krao, prŏng. Iêu mthưr knŭk kna, ba wĭt lăn ala, čiăng mâo anôk mdơ̆ng pưk, mdơ̆ng sang, čiăng mâo anôk mă bruă. Anei čiăng mă hĕ lăn ala digơ̆, čiăng brei hĕ prăk, nao sĭt thâo djŏ leh lŏ ti Ea Hleo dơ̆ng mơh. Ih ƀuh yơh, drei ƀuh klei hdĭp, drei hdĭp hŏng diñu amâo mâo jăk ôh. Lăn ala ƀuôn sang Đêga drei jih leh, ară anei hĭn. Mnuih hđeh êdam êra nao mă bruă ƀuôn prah taih kbưi leh. Ƀuôn prŏng mnuih lu leh, hlăm Sài Gòn, hlăm Bình Phước, Đồng Nai, hlăm Đà Nẵng, hlăm Hà Nội dih, hŏng jih djuê ana Yuăn ñu leh. Đa amâo lŏ ƀuh wĭt, nao drei ênguôt snăk ƀuôn sang. Ƀuôn sang drei jing ƀuôn ênguôl. Ƀuôn sang drei jing hiu êyăng amâo lŏ ƀuh asăp hđeh êdam êra. Anăn jing drei ênguôt. Anak amâo thâo lŏ kral amĭ, anak amâo thâo lŏ kral ama, kyua ama klah kbưi, duah prăk, čiăng kơ mâo dŏ rông ba anak, čiăng kơ mâo prăk anak nao sang hră mơar. Nao, drei ƀuh ênguôt snăk klei hdĭp drei. Drei yơh ênguôt êdi, jing hlŭn đai arăng êgar ti krah lăn čar drei pô. Dŏ anei jing drei ênguôt. Anei hmăng hmưi kơ jih jang mnuih ƀuôn sang, hđeh êdam êra khua mduôn, brei drei sa ai mđrăm mbĭt. Đru ƀuôn sang drei, đru djuê ana drei. Yua klei arăng ktư̆ juă, yua klei arăng ngă jhat. Drei đru ƀuôn sang drei, drei đru djuê ana drei amâo mâo soh ôh. Drei jing mnuih pô lăn, pô čar, mnuih Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư. Êbâo, êbâo, êbâo thŭn leh. Amâo djŏ mrâo anei ôh. Ƀiădah klei jhat arăng ngă kơ drei. Arăng bi rai drei. Arăng krư̆ drei. Arăng čăm drei. Leh anăn arăng mdưm klei soh kơ mnuih Đêga drei. Anăn jing drei amâo tŭ, amâo ư ôh. Jih jang klei knŭk kna Yuăn klin ñu ngă kơ ƀuôn sang mnuih Đêga drei. Anăn jih jang asăp kâo blŭ anei msĕ mơh kâo čiăng iêu mthưr jih jang mnuih Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư. Ya mta klei knŭk kna Yuăn ngă jhat brei diih jhŏng quay phim, chụp rup diñu leh anăn thâo anăn công an mơĭt kơ phung amiêt awa ayŏng adei dôk hdĭp ti krah ala čar Thái Lan, leh anăn ti čar Amêrik, ti čar Canada, amâodah ti čar Prăng. Drei mơĭt yơh, đru ƀuôn sang drei, đru djuê ana drei. Ya dŏ drei dưi ngă, drei ngă yơh. Kyuadah ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ arăng ktư̆ juă, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ arăng ngă jhat, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ƀuôn sang drei răm rai. Anăn jing drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê Đêga drei, kâo mjưh klei yăl dliê tăp anei. Mang hmưi kơ jih jang drei mâo lu klei suaih pral, mâo lu klei čang hmăng hlăm jih jang bruă ngă, yua bruă ƀuôn sang, yua bruă djuê ana drei. Brei drei gĭr sa ai, hdrăm mbĭt, đru ƀuôn sang drei, đru djuê ana drei. Boh nik ñu kâo lŏ mtă, knhal tuč anei čiăng kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư. Boh nik ñu kơ hđeh dam êra, brei diih hạn chế klei kơ yua Facebook, Zalo, WhatsApp, leh anăn wĕ Telegram, leh anăn Messenger, kyuadah mâo lu hdră êlan mnêč arăng mplư diih. Diih lĕ mnêč kơ arăng, arăng lač nao mă bruă. Anôk anei anôk dih mâo prăk lu, lương cao, leh anăn arăng mplư diih lŏ čhĭ diih hlăm čar tač êngao. Čhĭ hĕ kơ čar Trung Quốc dih, čhĭ hĕ ti čar Kur, nă, si ngă drei lŏ ngă, si drei thâo lŏ ƀuh. Nă, dŏ anăn yơh drei ênguôt, êdimima kơ mnuih ƀuôn sang, kơ djuê ana Đêga drei. Kyuadah lu snăk yơh mnêč hdră êlan phung arăng mplư drei ară anei hĭn, brei drei thâo răng. Tơdah amâo hmăr răng ôh luč yơh drei, ôh luč plă plia yơh arăng krư̆, arăng čhĭ. Amĭ kăn lŏ ƀuh, ama kăn lŏ ƀuh, ih lŏ mâo prăk, ih lŏ čuôk, ti prăk drei mâo. Asei huă djam ƀơ̆ng kăn mâo, sang dôk kăn mâo, lăn ngă lŏ hma kăn mâo. Jih jang dŏ anei kâo bi mni lač jăk kơ ƀuôn sang Đêga drei, kâo mjưh klei yăl dliê anei, knhal tuč kâo akâo kơ jih jang drei hdơr wah lač kơ phung ayŏng adei, amai adei drei dôk ti krah sang war mnă, tŭ klei knŭk kna Yuăn klin čăm biêng, ruă êka, yua bruă lăn ala, yua bruă ƀuôn sang drei, yua bruă klei đăo. Brei drei hdơr kơ diñu đăm wơr bĭt ôh. Ti anôk drei nao, amâodah ti anôk drei dôk, drei hdơr wah lač kơ diñu, wăt mô̆ anak ñu, hlăm ƀuôn sang ăt msĕ mơh, kyuadah tăk êrah mnuih Đêga drei, ƀuôn sang Đêga drei, drei amâo dưi wơr ôh. Snăn kâo bi mni lač jăk, kâo mjưh klei yăl dliê tăp anei.